Ita sei hanaran kristaun loloos wainhira ita hadomi Maromak, no mós hadomi, love God, love people, loos ka lae? Maibé triste uitoan tanba dala barak ita sempre falla hadomi Maromak, no mós hadomi ema seluk. Tuir loos ita tenke sente moris iha domin, maibé ita sempre moris iha saida, ódiu, vingansa, laran moras, deskonfia malu, hatete aat malu, konta aat malu, oin buis ba malu, la perdua malu. Loos ka lae? Ita susar tebes atu moris iha domin nia laran. Hahalok hirak ne'e mós dala ruma akontese iha sarani sira igreja laran. Dala ruma sira dehan sira Maromak nia oan, maibé sira nafatin odi malu. Loos ka lae? Igreja dala ruma, dala ruma iha laran mós bele odi malu. Entre ita sira mós dala ruma bele odi malu. Dala ruma ita foto hamutuk kedas laran la fó malu. Ne'e mak ita dehan ita hadomi. Sá tan foto hamutuk tiha, depois ita haree ita telefone, ita haree ita-nia inimigu ida be ita la gosta ne'e, oin aat ida ne'e ne'e. Loos ka lae? Ita dehan ita adora Maromak ne'ebé hanesan. Tempu hanesan, ita mós odi malu. Ita dehan ita fiar Maromak hanesan, maibé tempu hanesan, ita konta aat malu. Ita dehan ita serví Maromak hanesan, tempu hanesan mós, ita la perdua malu. Ita dehan ita fiar Maromak hanesan, maibé tempu hanesan mós, ita la fó laran ba malu. Ida-ne'e mak ita-nia domin? Lae. Ita fasil hadomi ema ne'ebé besik ita. Ema fasil hadomi ema ne'ebé mak suporta nia. Ema fasil hadomi ema ida ne'ebé mak iha ba nia. No ema fasil hadomi ema ida ne'ebé mak sempre di'ak ba nia. Mas susar tebes ka imposivel tebes ema kona atu hadomi ema ida ne'ebé mak kontra nia, ema ida ne'ebé la gosta nia, ema ida ne'ebé opozisaun nia, ema ne'ebé kritika nia, ema ne'ebé hatete aat nia, ema ida ne'ebé laran moras nia. Loos ka lae? Lucas 6, kapítulu 6, versíkulu 27, Jesus dehan: Maibé ba imi sira rona ha'u, hadomi imi-nia inimigu sira, no halo di'ak ba sira ne'ebé mak odi imi. Amen. Ida-ne'e kan Jesus Kristus nia hanorin. Amen. Hadomi sé? Hadomi ó-nia inimigu sira. La'ós para hadomi de'it. Halo di'ak ba sira ne'ebé odi ó. Amen. Bele ka ita halo hanesan ne'e? Se ita dehan ita kristaun. Jesus Kristus dehan, se imi hadomi ema ne'ebé hadomi imi, ema la fiar ha'u mós bele halo. Se imi hadomi ema ne'ebé mak be halo di'ak ba imi, ema la koñese ha'u mós bele halo. Mas imi kuandu hadomi ema ne'ebé mak odi imi, no halo di'ak ba sira ne'ebé konta aat imi, ida-ne'e mak imi dehan Maromak nia oan mak imi. Amen.